السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يسعد أوقاتكم أخوتي وأصدقائي ومشتركيني ومتابعيني في كل مكان. أنا حاليا مطار صبيحة بالقسم الآسيوي في اسطنبول، رايح على محافظة أورفا. طبعا هي أول رحلة إلي بالطائرة، لهيك متحمس وحابب شارككم إياها على قناتي على اليوتيوب الميكروفون الأخضر. لا تنسوا تشتركوا بالقناة. وسبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. وبتمنى uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat. Serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan.